Yn y fideo yma, ni'n mynd i fod yn edrych ar ddefnyddio dull cynnig y gwella mwyn datrys hafaliadau. Felly, os newn ni edrych ar yr enghraifft cyntaf. Mae'r enghraifft cyntaf yn dweud o wybod fod gwerth x rhwng 2 a 3, darganfyddwch ateb ar gyfer x wedi ciwbio adio 5x tynnu 35 yw 0 i 1 lledegol. Felly, na i ddechrau hwn trwy llunio tabl. Yn ein tabl ni, mae angen fod yr colofnau ar yr ochrau yn llai o faint na'r un yn y canol, so rhywbeth fel hyn. A beth na i ysgrifennu mewn, fel penawdau pob colofn, ydy x fan hyn. Yr hafaliad ni angen defnyddio, sef x wedi ciwbio plus 5x minus 35 yn hafel i 0 yn y canol, a fan hyn dwi'n mynd i roi arwydd yn mynd i fyny ac yna arwydd yn mynd i lawr. Ac mae'n dweud wrthyn ni fod gwerth x rhwng 2 a 3. So, y peth cyntaf dwi'n mynd i fod yn wneud yw ymnewid 2 a 3 mewn i'r hafaliad sydd gyda ni. Na i ymnewid mewn 2. A gan fy mod i'n ymnewid mewn i hafaliad, pob tro dwi'n ysgrifennu 2 yn lle x, dwi'n mynd i roi e mewn cromfach. So, 2 mewn cromfach, wedi ciwbio, adio 5, lluosi 2, tynnu 35. Ni angen fod yn hafel i 0, ond yn gyntaf mae'n ni gweithio allan beth yw gwerth hwn. Mae'r cwestiwn yma pob tro'n dod lan yn 1 a 2, felly ni'n gallu defnyddio'r cyfrifiannell i'w ateb. So dwi'n mynd i defnyddio'r cyfrifiannell yma sef 1 Casio, a dwi'n mynd i teipio hwn mewn yn gwmws fel mae e fan hyn. So, yn gyntaf ysgrifennu 2 mewn cromfachau, a'i giwbio, adio 5 hwnna lluosi gyda 2, bwysig roi'r cromfachau mewn, ac yna tynnu 35. A mae hwn yn rhoi ateb o minus 17, felly fan hyn nawr, dwi'n mynd i ysgrifennu i fod yn hafal i minus 17. Fel ni'n gwybod, dwi angen 0. Mae minus 17 yn llai na 0, so mae fe'n rhy fach. Os mae fe'n rhy fach, dwi'n mynd i roi arwydd yn mynd i lawr. Nawr, dwi'n mynd i ymnewid mewn y rhif nesaf, gan ei fod rhwng 2 a 3, na i ymnewid mewn 3. So, 3 wedi ciwbio, adio 5, lluosi 3, tynnu 35. Ac eto, maen nhw'n mynd i fod mewn cromfachau. A na i gweithio allan ateb ar gyfer hwn. So, os dwi'n cael gwared o hwn, a dechrau teipio mewn eto, 3 wedi ciwbio, adio 5, lluosi 3, tynnu 35, sy'n rhoi ateb o 7. So, na i roi'r ateb fan hyn, sef 7. Roeddwn ni angen 0, felly gan bod 7 yn fwy na 0, dwi'n mynd i roi arwydd yn mynd i fyny. So ni'n gwybod bod 2 yn rhy fach a 3 yn rhy fawr. So mae'r ateb mynd i fod rhwng 2 a 3. Gyda'r dull yma, mae'n rhaid bod ni'n gweithio mewn ffordd synhwyrol. So y gwerth nesaf dwi'n mynd i fynd yw hanner ffordd rhwng 2 a 3. So dwi'n mynd i fynd hanner ffordd rhwng y 2 a defnyddio 2.5. So nawr, dwi'n ymnewid mewn 2.5 i'r hafaliad. So 2.5 wedi ciwbio, adio 5 lot, 2.5, tynnu 35. Ac unwaith eto, dwi'n gallu gwneud hwn yn syml ar y cyfrifiannell. So 2.5 wedi ciwbio, adio 5, lluosi 2.5, tynnu 35,
sy'n rhoi gwerth o -55.8. Dwi'n mynd i gwasgu'r bwtyn yma, sef S i D, i newid e i cael e allan fel digolyn. So hwn yn rhoi ateb o -6.875. So na ysgrifennu hwn fan hyn. -6.875. Dwi angen 0, ond fel ni'n gallu gweld, mae -6.875 yn llai na 0, so dwi'n mynd i roi arwydd yn mynd lawr i dynodi fod y rhy fach. Gan ei fod yn rhy fach, mae angen fi cynyddu'r rhif. So yn lle 2.5 nawr, na i cynyddu fe ychydig mwyn cael 2.6. A newn ni weld nawr pa rhif sy'n dod allan fel ateb. So os dwi'n amnewid 2.6 mewn, cofiwch roi nhw mewn cromfachau, ac yna newn ni wneud hwn ar ein cyfrifiannau ni. So 2.6 wedi ciwbio, adio 5, lluosi 2.6, tynnu 35. Eto, mae'n dod allan fel ffracsiwn, na wedi fe i fod yn digolyn. So -4.424. So na ysgrifennu fan hyn, yn hafal i -4.424. Ni angen 0. Mae hwn yn llai na 0, so dwi'n mynd i roi arwydd yn golygu bod e rhy fach. Nawr na cynyddu fe chydig eto i 2.7. So nawr dwi'n mynd i amnewid mewn 2.7 i'r hafaliad, gan cofio roi rhifau mewn cromfachau. Nôl i'r cyfrifiannell, a teip fe mewn yn gwmws fel ni wedi gwneud. 2.7 wedi ciwbio, adio 5 lot o 2.7, tynnu 35. Eto, newid e fod yn digolyn, -1.817. So na ysgrifennu'r ateb fan hyn. -1.817. Roedden ni moyn 0, roedd hwn rhy fach, so arwydd yn mynd lawr. Nesa yn y cynyddu fe eto. Nes, fydd ni'n cael 2.8. So 2.8 wedi ciwbio, adio 5 lot o 2.8, tynnu 35, a nawn ni gwirio'n ateb ni ar cyfrifiannell. So 2.8 wedi ciwbio, plus 5, lluosi 2.8, tynnu 35, newid y ffracsiwn nawr i fod yn digolyn, sy'n rhoi 0.952. Fel ni'n gallu gweld, mae'r ateb yma yn fwy na 0. So dwi'n nawr yn mynd i roi arwydd yn mynd i fyny. Mae'n gofyn i ni am ateb i un lledegol. Hwn nawr yw'r cam fwyaf pwysig. Ni wedi gweithio mas bod 2.7 yn rhy fach a bod 2.8 yn rhy fawr. So beth dwi'n mynd i fod yn gwneud nawr yw dwi'n mynd i fynd hanner ffordd rhwng y ddau rhif yma. So hanner ffordd rhwng 2.7 a 2.8, sef 2.75. A dwi'n mynd i fod yn edrych am ateb ar gyfer hwn. So cofiwch rhoi eto mewn cromfachau, ac yna newn ni gwirio ateb ni ar cyfrifiannell. So 2.75 wedi ciwbio, adio 5 lot o 2.75, tynnu 35, yn rhoi ateb
o minus 0.5315. Felly ateb ni ydy minus 0.451325. Roedden ni moyn 0, so eto mae hwn yn rhy fach. Beth na i nawr yw highlighto jyst y 3 arwydd ola. A dwi moyn gweld pa un yn nhw yw'r odd one out, so'r un sydd yn sefyll allan. Ni'n gallu gweld bod 2.7, 2.75 yn mynd i lawr, a mae 2.8 yw'r arwydd sy'n mynd i fyny. Gan mai 2.8 yw'r arwydd sy'n sefyll allan, yr un sy'n mynd i fyny, hwnna yw ein ateb ni. So mae rhaid i ni nawr ysgrifennu bod x yn hafal i 2.8 i 1 lle degol. A dyna wedyn yw ateb ni i 1 lle degol ar gyfer yr hafaliad yma. Nawn ni edrych nawr ar ail enghraifft. So yn yr enghraifft yma, o wybod fod gwerth x rhwng 4 a 5, darganfyddwch ateb ar gyfer x wedi ciwbio tynnu 3x adio 25 yw 94, a yn gofyn am yr ateb i 1 lle degol. Felly yn gwmws fan wnaethon ni yn yr enghraifft cyntaf, ni'n ni nawr llunio tabl. Mae'n bwysig bod ni'n cadw'r tabl i edrych fel hyn, so bod yr colofn yn y canol yn fwy na'r lleill. So nawr, roedd e mewn penawdau pob colofn, so x wedi ciwbio tynnu 3x plus 25 ydy 94. Nawr arwydd yn mynd i fyny, arwydd yn mynd lawr. Fan hyn ni'n gallu gweld mae'n hafal i 94. So ni moyn cael rhif ni mor agos a phosib i 94. Gan fod yr ateb mynd i fod rhwng 4 a 5, na i dechrau trwy newid mewn 4 ac yna 5. So pan mae x yn hafal i 4, dwi'n mynd i ymnewid 4 mewn i'r hafaliad. So 4 wedi ciwbio, tynnu 3 lluos i 4, adio 25, gan gofio rhoi pob gwerth 4 mewn cronfachau. So os dwi'n neud hwn nawr ar cyfrifiannell, 4 wedi ciwbio, tynnu 3 lluos i 4, adio 25, yn rhoi ateb o 77. Felly ni gyda 77 sy'n llai na 94, felly fi'n dweud bod e rhy fach. Nesa, fe na i wneud 5. So am newid mewn gwerth 5. So 5 wedi ciwbio, tynnu 3 lluos i 5, adio 25, a na i gwirio beth yw'r ateb ar cyfrifiannell. Felly 5 wedi ciwbio, tynnu 3 lluos i 5, adio 25, a rhoi gwerth o 135. So mae 135 yw'r ateb, ni angen 94, so mae 135 yn rhy fawr. Gan bod ni nawr angen gweithio mas beth yw gwerth x rhwng 4 a 5, na wneud e eitha systematig, fe na i fynd hanner ffordd rhwng 4 a 5. So na rhoi llinell newydd mewn. Sewn ni hanner ffordd rhwng 4 a 5, sef 4.5, ac am newid e mewn i'r hafaliad, gan cofio roi'r cronfachau. So 4.5 wedi ciwbio, tynnu 3 lot o 4.5, adio 25, a na i gwirio beth yw'r ateb i'r cyfrifiannell. So 4.5 wedi ciwbio, tynnu 3 lot o 4.5, adio 25. Eto mae'n dod mas o fraction, os ni'n gwasgu'r bwtyn yma SD,
mae newidau i fod yn digolyn. So 102.625. So 102.625. Ni angen 94, felly mae hwn yn rhy fawr. Felly nawr mae rhaid I fi mynd lawr 0.1 I 4.4. Dwi'n gwneud hwn yn systematig, felly mynd lawr 1 I 4.4, newid y mewn, a newn ni gweithio mas yr ateb. Cofiwch wneud yr cyfrifiannell, felly 4.4 wedi ciwbio, dyn ni 3 lluosi 4.4, adio 25, newid ei fod yn digolyn, sy'n rhoi 96.984. So mae hwn nawr yn hafal I 96.984. Ni angen 94, ond mae gyda ni rif sy'n fwy. Felly mae angen I nawr mynd lawr unwaith eto I 4.3. So newid mewn 4.3. A newn ni teipo hwn nawr mewn ar ein cyfrifiannell. Sy'n rhoi ateb o 91.607. So ateb ydy 91.607, a mae hwn yn llai na 94, so mae'r arwydd yn mynd I fynd lawr. Hwn nawr yw'r cam fwyaf pwysig, ni angen gwirio os mae 4.4 neu 4.3 yw'r ateb. So ewn ni hanner ffordd rhwng y ddau, sef 4.35. A newn ni amnewid y gwerth yma wedyn mewn i'r hafaliad. A nawr wna I teipo fe'r cyfriannell. Sy'n rhoi ateb o 94.262875. So ateb oedd 94.262875. Ni angen 94, mae'r gwerth yma 94.262875 just bach yn fwy na 94. So mae'n rhaid bod arwydd ni yn mynd I fyny. A nawr dwi angen gwirio atebion sydd gyda fi. So na I edrych ar y 3 arwydd olaf, a na I highlight nhw. A dwi'n mynd I edrych am yr un sydd yn odd one out. Dwi'n gallu gweld mae 4.4 yn mynd I fyny, 4.35 yn mynd I fyny, ond mae 4.3 yn mynd I lawr. So gan ei fod e'n mynd lawr, hwn sy'n sefyll allan fel yr odd one out, felly x ydy 4.3 I 1 lle degol.